2-0. Kick high. 3-2, Canoas. 3-3. 5-3, Chuuk High. 6-5, Chuuk High. 7-6, Canoas. 9-7 to Thai. 10-9, 10-9, Tanoas. 11-9, Tanoas. 13-12, Tanoas. 13-14, Tonowas. 19-15, Tonowas. Be wise. 24-16, Tonowas. 24-17, Tonowas. Ulang pin time. So first set winner, Tonowas. Saka na ko sika. Koi Nalia. Marcus nek pwan lampo seni. Tu, ataget. Kaiki, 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 focus a. Championship seni Toko High School. 6-4, Canoas. Hapit na. Lipon tabuola. 7-6, Canoas. 8-8. Mo panan ana kone bonso. 10-9, Tonowas. 11-10, Chuuk High. 14-14. Kinisou, chok high. 2-1, Chuuk High. 3-1, Chuuk High. Ei, shout out to no Tasuaran Taru. Andan no kandan ka kato ko. Pangi motoko. Salida. Championship seni. 3-2. 3-2, Chuuk High. 4-2, Chuuk High. 6-2. 6-2, Chuuk High. Makulu pasu naka labau. 7-2, Chuuk High. Arapen, arapen. Change court, change court. That's Junior, Junior. That's Junior. I'm trying to introduce you Alpha, this one, Alpha, Alpha. Alpha. And right there, that's Fraser. That's Fraser. And that one is, I forgot. This one is Dion, Dion, Dion. Okay, Chuuk High players. Score 8-3, Chuuk High. Again, this is a championship game. Thank you very much for the referee helping, Mr. Fitri. Shout out, Mr. Fitri. Good job, Canoas. Chok high. Score to Chok High. 9-5 Chok High. 10-5 Chok High. 11-5 Chok High. So that's Fraser. Serving, Mr. Fraser. 11-6. 11-6, Chok High. That's Junior. Junior Sos, Junior Sos. All right. 12-6. A shout out to our Chuuk State Governor, Governor Nayan. Thank you very much for the support. Oh! Woo! Nice game, nice game. 13-7. Again, thank you very much to state government for assisting, helping our activity. Master Vithri is leading this program. All right, serving Chok High. Oh, Master Dion block. Very good. Dion, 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 Dion. Oh, it's last ball. Last ball, last ball. Last serve. All right, look at the Chuuk High School. That's Chuuk High School boys. All right. 14-8, 14-8. 14-8, guys. Wow, it's a close. Oh, 14-9, 14-9. 14-9. 14-9. It's time out. Chuuk High.